Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 hniang nithum zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Tonzang khua kahdohnak ah CDF pakhat nunnak a liam. Khuami pakhat a thi i minung pathum hliam an tuar. Kanpetlet peng mizaw 100 renglo Chin ngandamnak zohkhenhtu phu nih an thlop hna. Pakhoku peng palik sakhan luhhnawh in an kah. Sac ralhrang 10 leng an thi. Shwebo khualuh ah sac ralhrang dohnak catarmi a hrawktu ralhrang pawl bomb puahhnawh an ton caah panga an thi. Japan ram Okinawa thlichia hrannak in China ah minung 30 an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tonzang khua kahdohnak ah CDF pakhat nunnak a liam. Chin ralkap pahnih hliam an tuar. 2023 August nikhat Chin ramkulh Tonzang khuachung ah sac ralhrang le Chin ralkap tlawngṭi phukar kahdohnak a chuak i CDF Hualngo ram ralkap Lalramchuana kum 30 a nunnak a liam tiah CDF Hualngo ram ṭuanvo ngeitu pakhat nih Lungali Post ah a chim. Hi kahdohnak ah sac ralhrang lei a thimi le hliamtuar an um nain a zat kan hngal kho rih hna lo. Hi kahdohnak ah mipi lei hliamtuar le a thimi an um le um lo kan hngal rih lo. Kan hlat lio a si. Mah ni kahdohnak lio ah CDF Hualngo ram in pakhat le CNA ralkap pakhat hliam an tuar. August nihnih zinglei zong ah kahdohnak a chuak rih tiah a cunglei upa nih a chim chap. Hi kahdohnak ruangah Tonzang peng Mualpi khuami Pa Mang Sian Cing kum 27 a thi i ngakchia kum 8mi le kum 12 tal in minung pathum hliam an tuar tiah Tidim Time nih a langhter. Hi kahdohnak cu CNA, PDA, CDF KKG, CDF Hualngo ram le CDF Tonzang hna an i tel tiah kan theih. Kanpetlet peng mizaw 100 renglo Chin ngandamnak zohkhenhtu phu nih an thlop hna. Chin ramkulh thlanglei Kanpetlet peng chungah tlangrai in a zawmi hna cu July ni 31 ni ah Chin ngandamnak zohkhenhtu phu hna nih an thlopbul hna tiah khuami hna nih an chim. A luancia July thla zarhkhatnak lio ah Kanpetlet peng chungah tlangrai in a zawmi an rak tam. Tutan ah mizaw minung 106 zoh in an thlopbul hna. Tlangrai in an zawtnak caan a sau cang nain tangka lei chanbaunak le i thlopnak sii-ai a har. Atu bantuk in mizaw a kan thlopbulnak cungah kan i lawm tuk. Hmun dangdang in bawmchantu hna cung zongah kan i lawm tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Tutan mizaw an thlopbulmi hna chungah thiṭum, thikaimi, a lungmitmi hna le pawpi lei damlomi hna zong an i tel hna. Kanpetlet peng chungah a luancia July thla lio ah sac ralhrang le mipi hriamtlai kar kahdohnak a chuak i mipi hna cu tlangrai in zawt le ralzaam in harnak tampi an rak tong hna tiah kan theih. Chinram chuak thimbawm cu Kawlram ah a man a ṭha. Chin ramkulh khuati nih atu i a ṭha ngaimi thimbawm cu Kawlram lei ah a man a ṭha i thimbawm cingtu hna tangka luh a ṭha tiah kan theih. Kawlram lei thimbawm zuarmi cu Chinram chungin kuatmi deuh a si caah Kawlram ahcun Chin thimbawm tiin mi tam deuh nih an kawh auh. Thimbawm cu a kheu zong in cin khawh a si i a nge zong in cin khawhmi phun a si. An cin thawkka kum khat in kum hnih kar ah a theitlai i thla thum tiang a theitlai khomi phun a si. Falam peng ah cin deuhmi thimbawm cu kum fatin in Hakha, Kalaymyo le Mandalay lei tiang an kuat hna i kum khat ah a tlawm bik 50 tluk tangka a lut tiah thimbawm kung 3000 leng a cingmi pakhat nih a chim. Pakhoku peng palik sakhan luhhnawh in an kah. Sac ralhrang 10 leng an thi. Magway ramṭhen Pakhoku peng Cataw hmunram chung palik sakhan luhhnawh in an kah caah sac ralhrang 10 nak tlawm lo an thi tiah Yinmapin pengkomh Battalion 20 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. August nikhat chun suimilam 2 tluk ah sac ralhrang le palik fonh thazaang 40 tluk nih umhmun an khuarnak Cataw khuapawng sakhan cu mipi ralkap ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kahdoh hna i zanlei suimilam 6 tluk tiang kaphnih kar kahdohnak fak ngai in a chuak. Kahdohnak hi suimilam 4 tluk chung a rau i sac ralhrang le palik 10 leng an thih pinah hliam a pumi an tam tiah a chunglei upa nih khatik ah a chim. Sac ralhrang le palik fonh thazaang 40 hrawng lawng an umnak sakhan a si i sac ralhrang lei in ralbawmtu zong an rak ra lo. Cunglei kahdohnak zong an tuah lo caah drone, hriamngan le meithal hna hmang in kan kahdoh hna caah ralhrang thimi pahra leng an si pinah hliam a pumi an tam. An sakhan kan lak khawh ding cang nain meithal kuan kan i zat ti lo caah mipi ralkap hnulei kan tolh ṭhan tiah a chim chap. Kahdohnak cu Yinmape pengkomh Battalion 20, Battalion 27, God of Myai, M7 PDF Pale, Pale pengkomh PDF Battalion 8, King Fighter SGF, Black Hero le ṭangṭi phufonh hna kan si i mipi ralkap in nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo tiah a langhter chih. Shwebo Khualuhka sac ralhrang dohnak catarmi a hrawktu ralhrang pawl bomb puahhnawh an ton caah panga an thi. Sagaing ramṭhen Shwebo Khualuhka ah sac ralhrang dohkalhnak catarmi a hrawktu ralhrang hna cu bomb puahhnawh an ton caah panga an thi. August nikhat Shwebo Khualuhka ah Me Aung Hlaing a phak bal lonak khua in kan i don hna timi catar cu hrawh ah a rami sac ralhrang 50 hna cu zing suimilam 11 le 45 ah voikhat, chun suimilam 12 ah voikhat tiin lampi ah bomb kan puah hnawh hna tiah Buffalo Soldier Freedom Force nih thanhca an chuah. Ca kan tarnak zawn le ralhrang umhmun an khuarnak hi menghnih tluk lawng aa hlat. Mipi aa chawkmi thawngpang peknak in thazaang 50 tluk cu catarmi hrawh ah an ra hna. Kan catarmi nih an lungfahter tuk i an rak hrawh hi a si tiah Buffalo Soldier Freedom Force ṭuanngeitu MPA nih a chim. Ralhrang hna cu a voikhatnak bomb puahhnawhmi nih pahnih a thah hna i a voihnihnak catarnak pong bomb nih pathum a thah hna tiah a cunglei upa nih a chim chap. Hi kahdohnak cu mipi hriamtlai phu pali an i bawm tiah kan theih. Kale peng Kanrauh khua in a rak chuakmi sac ralhrang an kah hna caah pali an thi. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng Kanrauh khua in a rak chuakmi sac ralhrang pawl kan kahdoh hna caah pali an thi tiah mipi ralkap Myanmar Royal Dragon Army MRDA nih an langhter. August nikhat zinglei suimilam 9 tluk ah thazaang 80 he a chuakmi sac ralhrang pawl cu Yuatit khua nichuahlei hmun pakhat in an bawh hna caah kaphnih kar kahdohnak fak ngai in a chuak. Kahdohnak hi minute 20 renglo chung a si i sac ralhrang pali an thi pinah hliam a pumi an tam ngai. A thimi ralhrang ruak pawl cu laang in an zonh hna i an kalpi hna tiah an langhter chih. Kahdohnak cu Myanmar Royal Dragon Army MRDA ralkap in minung 11 nih a thli thup in kan kah hna i mipi ralkap nunnak liammi le hliam a tuarmi kan um hraw lo. Angia hmunram chungah hin pehtlai in kahdohnak fak deuh in kan tuah lai caah mipi nih pehtlai in na kan bawmhchanhnak lai tiah MRDA hriamtlai nih bawmhhalnak zong an tuah chih. Pakhoku beer dawr ah a ṭhumi sac ralhrang pahnih an kah thah hna. Meithal zun hnih an lak. NUG cozah Ministry of Defense nih a langhter ning in Pakhoku peng beer dawr ah a ṭhumi sac ralhrang pahnih cu an kah thah hna, meithal an lak tiah a langhter. Pakhoku peng Mekchekam ah lamcung dawr ah beer din pah in a ṭhumi sac ralhrang pahnih cu Pakhoku pengkomh mipi hriamtlai phu battalion 8 nih an kah thah hna. Meithal zun hnih zong an lak tiah theih a si. Meithal in kan kah hna caah motorcycle he an zaam i an hnu in kan dawi hna. Mekchekam ah lamcung ah pakhat cu kan kahmi meithal kuan nih a khen i a hmun ah a thi. Pakhat tu cu kan tlaih i kan kah thah tiah Pakhoku Battalion 8 chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang pahnih an kah thahmi hna sinin MA1 meithal zun hnih le meithal kuan zeimawzat an lak tiah NUG Ministry of Defense nih a langhter. Kachin mino pahnih sac ralhrang nih an thah hna i an ruak an khangh hna. Shan ramkulh chaklei Muse le Kukhan khua karlak Dihma khua um Kachin mino pahnih hna cu sac ralhrang nih an tlaih hna i an thah hna. Cu hnu ah mei in an ruak an khanghmi hna cu July ni 31 ah kan hmuh hna tiah Dima tualchung mi hna nih an chim. Dima khua KBC Khrihfabu in mino pahnih cu a luancia July ni 25 lio ah khan sac ralhrang nih hramhram in an tlaih hna i zarhkhat a rauh hnu July ni 31 ah an ruak an khanghnak hna pawl cu atu bantuk in kan hmuh hi a si tiah tualchung mi hna nih Kachin News ah an chim. A dang tualchung mi pakhat zong nih an ruak an khangh hna caah a vutcam lawng kan lak khawh hna. Sac ralhrang pawl nih pakhat cu Ta'ang National Liberation Army, TNLA, uniform an hrukter i a dang pakhat hi sac ralhrang kuttang simi Pyitusit angki an hrukter ve. Sac ralhrang nih hin hmaan an thlak hna lai i TNLA hriamtlai pakhat kan thah tiin cunglei ah thawngthanhnak an tuah lai tiah kan zumh i an kuttang hriamtlai Pyitusit angki an hruktermi tu hi zeitindek a ruang an kawl ve hnga tiah a chim. Walat khuami pa paohpaoh Pyusawṭhi ah luh dingin an lemsoi hna. A lut duh lomi cu singthum an hal hna. Sagaing ramṭhen Walat khuachung ah pa paohpaoh cu Pyusawṭhi ah nan lut dih lai tiin sac ralhrang kuttang khuabawi hna nih hramhram in an auh hna i a lut duh lomi hna cu thlakhat ah singthum liamter dingin an hrocer hna tiah khuami hna nih an chim. A luancia July thla dih lai ah sang chungah innkhat hnu innkhat luhhnawh in an lemsoi hna hi a si. Pyusawṭhi ah nan lut dih lai. A lut kho lomi hna cu thlakhat ah singthum nan liam lai tiin ralhrang lei nih an chimh hna. A lutmi paoh meithal an pek hna lai. Thinphang lung in a lutmi zong an um hna. Minung zeizat dah an lut cang timi kan hngal rih lo tiah Walat khuami pakhat nih a chim. Tangka a pe kho lomi hna cu Pyusawṭhi ah an lut hna i gate an hngahter hna. A lut duh lomi nih singthum an thawhmi in gate hngakmi hna cu an pek hna lai tiah a cunglei khuami pakhat nih a chim. Pyusawṭhi ah a lut duh lomi mino cheukhat hna cu khuadang ah an kal hna. Mino hna cu khua chungin chuah a har caah kanmah a kan pehtlaih i ramlak in kan donmi hna zong an um. Mah hna pawl cu PDF ah lut loin khuadang ah rianṭuan dingin a kalmi deuh an si hna tiah PDF lutlai pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih Walat peng khuate an humhak khawh ti lo caah khuapi sang chung ummi pa hna cu hramhram in an auh hna hi a si tiah khuami hna nih an chim. Sac cozah nih kan ralkap an luatter hna nain kan ruahnak cu ai thleng hlei lai lo. Sac cozah nih August nikhat ah thongtla a chuahmi hna chungah TNLA ralkap zong an i tel ve. Cu kong he pehtlai in dothlennak chung kan i tinhmi kong ah kan lung ai thleng hlei lai lo tiah Ta'ang National Liberation Army, TNLA chimphuannak nawlngeitu Colonel Ṭan Pan nih a chim. Kan ralkap tlaihmi hna cu sac cozah sin ah chuah ding in kan halmi zong a si lo. Thongtla chuahmi hna chungah an i tel ve. Asinain dothlennak kong ah kan i tinhmi le kan ruahnak cu ai thleng hlei lai lo tiah a cunglei upa nih a chim. Sac cozah nih thongtla chuahmi hna chungah tlangcung hriamtlai ralkap minung 22 an i tel. Cu chungah MNDAA ralkap in minung pahnih, SSPP ralkap in minung pathum, AA ralkap in minung pakhat le TNLA ralkap in minung 16 an i tel hna. Tlangcung hriamtlai phu le dothlennak tuahtu ralkap hna cu sac cozah nih a nawl khawh tuk ti lo caah kahdohnak tuahmi phungthlak ding in aa zuammi a si tiin kan hmuh tiah SSPP lei ngiathlaitu upa pakhat nih a chim. Ralhrang nih thongtla an thlahmi hna chungah TNLA, SSPP, SSA, MNDAA le AA ralkap hna chungtel 22 an i tel. 2023 August nikhat ah sac ralhrang nih thongtla cheukhat luatnak pek in an thlahmi hna chungah tlangcung hriamtlai phu li hna Ta'ang National Liberation Army TNLA, Shan State Army, North SSPP, SSA, Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA le Arakan Army AA chungtel hna minung 22 an i tel tiah theihchih a si. An thlahmi hna minung 22 chungah hin TNLA hriamtlai chungtel 16, MNDAA hriamtlai chungtel pahnih, SSPP, SSA hriamtlai chungtel pathum le AA hriamtlai chungtel pakhat hna an si tiah theihchih a si. Pakhoku peng ah sac ralhrang nih khua pahnih an khangh. Pakhoku peng ah sac ralhrang nih nikhat chung in khua pahnih an khangh tiah tualchung mi hna nih an chim. August nihnih Pakhoku peng Phalang khua le Changkhua khua cu sac ralhrang le Pyusawṭhi fonh nih nikhat chung ah an khangh tiah an langhter. Sac ralhrang le Pyusawṭhi fonh nih an khanghmi khua pahnih chung in tualchung mipi hna cu hmunhimnak ah an zaam dih. Khua chungah ahohmanh an um ti lo tiah theih a si. Hlasak thiam Lal Ngeng Hui Tochawng a nunnak a liam. August nikhat zanlei suimilam 3:40 tluk ah Mizoram hlasak thiam Lal Ngeng Hui Tochawng Aizawl Bethlehem sang ah khuasami cu Aizawl Greenwood Sii-innpi ah a nunnak a liam tiah theih a si. Kum 51 simi Lal Ngeng Hui hi damlonak dangdang ngei in Greenwood Sii-inn UCU ah voi tam ngai aa zohkhenh cangmi a si. Atu a thihnak ruang zong hi kal zawtnak in a si tiah an langhter chih. Lal Ngeng Hui thihnak kong he pehtlai in social media ah amah duhtu minung tampi nih an sian lonak le an uinak kong zong an langhter. Japan ram Okinawa thlichia hrannak in China ah minung 30 an thi. Thlichia fak tuk in a hrangmi nih Japan khuathlanglei a phak i Okinawa ah khuasami cheukhat hna cu an inn le lo chuahtak in hmunhimnak ah an i ṭhial tiah theih a si. Okinawa ah meng 156 tluk a phan khomi thlichia a hran caah khualtlawng mawṭaw an phihkhar pinah vanlawng 900 renglo phihkhar a si tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Kan hnu ASEAN nichuahlei thlipi voithum hrannak ah China khuapi Beijing ah kum 140 chungah ruahti a tlak tam bik cem a si tiah an langhter. Kan hnulei thlichia le ruahsurnak nih a chuahpimi tiletnak in China ram ah tualchung minung 34 tluk an thi cang tiah an langhter chih. Grand Canyon ah khualtlawng motorka cansualnak in minung pakhat nunnak a liam, 50 tluk nih hliam an tuar. August nikhat zinglei suimilam 9:50 tluk khan Grand Canyon ah khuachung motorka a tla i minung pakhat nunnak a liam, 50 tluk nih hliam an tuar tiah theih a si. Hliamtuarmi 57 lakah zualhma deuhmi pariat hna cu vanlawng hmang in sii-innpi ah kalpi colh an si. Midang hliamtuarmi cu mawṭaw hmang in an phurh hna tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. Chansualnak in nunnak liammi pakhat konglam hi palik hna nih zei ruang bik ah dah a thih timi le motorka hi zei bantuk in dah chansualnak a chuah ning si timi konglam ah chimfiannak zeihmanh an ngei lo tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.